Roztōmili, posłuchejcie, taki srandowny wiersz Murzinek Bambo po naszymu. Niy ma to żodyn rasistowski wiersz. Murzynki sōm fajne. A człowiek, czy je Murzyn, czy je bioły, to niy ma ganc żodnyj rōżnicy. W Afryce miyszko Bambo Murzinek, ganc czorny, mały, lokaty synek. Czornōm mo matkã, fotra czornego, ôjca a ciotkã, starzika, każdego. Mo piyknōm chałpã, coby jōm postawić, trzeba mieć patyki, a do ziymie wrazić. Bo przeca lepszyj chałpy niy trzeba, kiej sie cały rok hyc leje z nieba. Skyrs tego sagi sōm Afrykōny, a mało kiery je ôbleczōny. Skyrs tego grejcary se uszporujōm, bo luntōw, mantli nic niy kupujōm. Bambo Murzinek to je mōndry synek. Niy mo we szkole żodnych jedynek, bo se mōndre wieca ciepie do głowy w swojij afrykańskij szkole strowy. We szkole niy ma ławek, stołkōw ani płota, ani ôkien, bo tam je ôkropno duchota. Wszyscy afrykańscy rechtorzi majōm sie ôd nas troszeczkã gorzij. Niy majōm blajsztyftōw ani taszek z ksiōnżkami, tuż muszōm po piosku pisać palcami. Ale skyrs tego tyż fajnie majōm, bo im do chałpy nic niy zadowajōm. Jak już Murzynki we szkole głōd majōm, to se pauzym robiōm, a se śniodajōm, ale niy majōm taszek z kapsami ani żodnego kōnzumu z kołoczami. Głodny Murzinek se do lasa leci, coby se na strōmie kapkã pomaszkiecić. Może se utargać figi a daktyle, lebo po banany na strōm wylyźć. A jak go suszy, to miasto koli, na wielkucnōm palmã sie wgramoli, kany sie kapkã napije zdrowego mlyczka z ôrzecha kokosowego.